After installation, insert the dongle. 就可以正常使用。将套料软件加密口插上去之后 Then open the software again. 此时套料软件就能够正常打开。接下来我们 Open the software. 使用教学。首先上方有不同的选项窗口。 There are different option windows above. 是有对应的不同的功能选项，然后左边是绘图图形的选项。 Drawing function on the left. 是绘图的辅助功能，然后这边 Below is the auxiliary function of drawing. 了解。首先在绘图界面，我们可以点一个圆形。 Firstly, we make a round shape. 然后就是它的圆心点，然后 You can enter the specified radius at the bottom right. 指定半径这边，这个时候我直接键盘输入20，那它会输入的数值会显示在那个框里，那也就是说半径是20，我按回车。 I input 20 millimeters as radius. 半径20的圆。如果说我再选一个圆，它会默认选中这个圆心。为什么？因为我们下面有一个对象捕捉，其中有包括圆心的捕捉，以及这边四个点的一个。 Draw another circle. 我们 The system will automatically capture the center of the circle. 半径可以是40，这样一个圆。 In this way, a circle is drawn. 画一个直线。 Now draw a straight line. 这样子能画横平竖直的。如果画曲线怎么办？我要把这个正交模式取消。 You can draw different straight lines through the orthogonal mode or cancel the orthogonal mode. 停下一点，我鼠标悬浮在 The cursor hovering around the starting point 200的直线 can draw a straight line in that direction. 然后按回车，这个时候 And input the length value, then press enter to decide the length. 一个直线，然后再这样，再把这个点直接画过来，不需要输入时程，我直接做。 Select the triangle with the left mouse 现 button. 在我将这个三角形选中，右边这个是零件列表，我需要加工的零件一个列表会出现一个列表。 Right side is cut parts list. 怎么导入？我右击空白处选择导入零件，那怎么导？从所选图形 Choose import selected parts. 选择三角形，导入的是三角形的零件，然后我再选中圆环，我还是从所选图形导入。 Then choose selected ring shape parts. 删除，然后这边可以改 Set parts cut quantities. 这个圆环，我想切4个，想切5个。我同样的也可以从哪里导？软件自带的一个图库里边导。 Except import selected parts. We can also import from library. 比如说这样一个图形，我可以将数量更改为10个，在这里也可以。 Can set quantities also. 尺寸也可以单独进行修改。再重新选回去。数量。 We also can import from AutoCAD drawings. 其他类 CAD 图形画出来的 DXF 和 DWG 文件 ，DWG 文件都是可以识别的。比如说画一个方板可以用 DWG or DXF file from 直 CAD. 接用这里从这边导入进来，导入零件，再找到这2个文件所在的位置，然后把它打开，这样2个零件也就导进去了。那么我们下一步在排版里边。 Now we set figures before nest all drawings on metal plate. 里边的零件间隙，比如说我零件排布之后，我默认间隙是5毫米。 Set parts 零 distance. 件补偿值是1.5，意思是什么？比如说我要切一个工件。 Consider the plasma cut curves itself width is 3 millimeters. 半就是 1.5。 Then we set curves compensation value to 1.5 millimeters. 实际割缝有4毫米。 If plasma curves itself is 4 millimeters, then set compensation value 2 millimeters. 再说一下切割参数。 Both cutting direction and cutting order can be set. 前面不是说了内轮廓、外轮廓吗？内轮廓和外轮廓的圆弧都是可以改的。 Inner contour, outer contour cutting can be changed. The pilot arc line and the shape of the pilot arc can be changed. 就这样，然后我可以改它的尺寸，可以改小一些。 Other setting you can develop by yourself. 尺寸的变化，一些其他的功能我们不再过多的进行描述。 Now we start nest all drawing parts on metal plate. 设置好之后，我们首先就开始进入到套料的。 The right side are the parts list ready to nesting. 需要加工的零件。 Their attribute is remaining. 加工，那就所有的都是剩余。我
Click remaining. 出现了，然后再添加一块我 Click add metal plate. 钢板尺寸，比如说是1米乘以 Set metal plate size. Here take 1 meter by 1 meter size. 然后确认，就出来了。这是我在一块钢板 Here show there is still spaces left on plate. 套完，我把这块钢板删除， So delete the plate. 这边有 Reset the parts 都 quantities. 是没有套的，我把数量再重新改一下，比如说我要加工100个这个零件。 Set quantities to 100 to 200 pieces. 买个这个零件，我同样进行自动套料，我还是把剩余零件全都拉上来，添加钢板，我数量我可以改个5个钢板，我可以 Add metal plate and set plate quantities to 5. It will automatically nest on 5 pieces metal plate. 继续点套料，把剩余的再拉出来，再添加钢板，我添加10块，避免数量不够。 再拉一下。 In this situation, the square parts can do common edge curves cut. Neighbor parts side could cut in one time. Firstly select all same parts. Click parts merge. 它能够同样的边只切一次。我点零件合并之后，可以看到零件是错乱的排列，因为我没有把这个功能开启。这个功能叫做启用 Click below bar option. Enable part merging function. 调整一下位置。开启之后，我再 After enable parts merge function, then select same parts again. 然后同种零件 Click parts merge again. 一起弄，不同种的咱们就分开来弄。还有一个就是引线的问题，我们刚刚点了一下自动插入引线，把所有引线都插入。Click automatic insert pilot arc line. 可以选择任何位置，把它调整一下方向。 Click off the orthogonal. You can add lead position at will. 刚刚我只能往这边来平移我的这个引线，我这个可以鼠标按住左键不动，来回拖动，拖到哪里引线就会放在哪里。 Now we set the round parts. 我们再找一下刚前面涉及到的一个圆形。如果说我需要在一块剩余的钢板上切一个孔，而不是说它的 Set the lead line inside. It will cut a hole on the plate. 里边的这个圆片，那实际上我 If set the lead line outside the round shape, 点中把它拖进 it will cut a round plate out from plate. 切一个孔，这些割缝补偿啊，还有一些供边都已经操作过了，包括引线也有了，那我们怎么办？就可以产生切割代码了。 All the parameters are set now. 我们选择的是 We export the file to G-code file, text mode. 选择完之后点 OK， 设置代码的路径，我把它这边是选择桌面。 Save as to desktop. 比如说给 Copy it to U-disk. 那点保存。我们退出来，在桌面上能找到这个代码。我15253。 Insert the U-disk to CNC plasma. 一共会 The CNC plasma will read the file and cut as ordered. Now we learn 3 concepts of nesting. First, inner contour, outer contour. If we cut a round plate out from plate, it call outer contour. If we cut a hole in the plate, it call inner contour. Perforation point. Lead in line. Lead out line. The cut start point perforation hole size is little big. 这样会导致一个问题，比如说我要切一个圆孔，在钢板上开个圆孔，那我这个地方就会有残损，这时候就涉及到一个把穿孔点移到 We set the start point at inside the circle for outer contour cut. Reversely set the start point outside cycle for inner contour cut. Thus set the start point and end point are not on cutting curve. See the lead line and start or end point for a circle parts cut.
首先切割顺序肯定是先切内轮廓，后切外轮廓。Cut the inner circle firstly, then cut the out circle. 内轮廓、外轮廓不一样，它的位置也不一样，反正都是在图形不需要的位置。同样的，还有一个割缝补偿值 Depends on the torch cut curve's width. Here you should also consider the curve compensation 这 value. 个值是什么意思呢？就是说我们切割一个工件，它的有刀缝，那这刀缝会导致我们尺寸的变化。为了保证我们切出来工件跟我需要的刚好一致，那我就要 How to set curve compensation 我 value. 们称它为刀补值或者是割缝补偿值。比如说，如果说我需要一个圆片，就是虚线的部分，那我 For example, 需要在 we need this round plate 那 from the dotted line. 我因为切割把它烧掉了，没有了，那我 The green parts is torch curve width. It will burn off. 尺寸刀补值 We have to calculate the curve's width. If the width is 3  millimeters, 因为套料软件 then add up 1.5 millimeters to the actual value you want cut. 咱们只有根据实际结果出来的 To cut a round plate or to cut a hole, you have to consider the value width of curve. 虚线的部分的一个圆孔，那我实际切割肯定也在白线的位置，那绿色的部分都给切割掉了，烧掉了，那都是不存在了，那最终得到的一个工件就是虚线的位置。还有 Concept of common edge setting. 再说一个另外一个概念，就是共边切割。比如说要切两个方形 For example, we need 2 square parts from plate. 四周再切一个四边。我可 For the 不可以 sake save material 挨着一 cost, 边我把它挨在一起，只切其中一边。 one cut line for 2 square 我 parts. 全切，然后这边我只切其中的3条边，这种是可以的，但是会导致一个问题，因为前面说了有割缝，那 Consider there is curve's width value to add. 那也就是说在共边之前，我们需要将割缝 Before common edge cut, we need to add curve value 这样之 too. 后那这个实际切割路径就是中线的白线，这边是传统，这边 Set the actual cut line in middle. The green parts is burned off.